שרה רחל שעכטער. און איך בין אידי ראכנעוויץ. זייט באגריסט צו אונזער קאך פראגראם עס געזונטערהייט. היינט וועלן מיר אייך ווייזן ווי אזוי צו באקן חלה, און די רעצעפט וואס מיר האבן אויסגעקליבן איז די טשערנאוויצער חלה. אה, דאס קלינגט געשמאק, און דו האסט אביסל טשערנאוויצער יחוס, יא? יא, די טאטע איז געבארן געווארן און דערצויגן געווארן אין טשערנאוויץ. אחוץ דעם איז דאס געווען די צענטער פון אידישע קינסטלער און שרייבער, פונקט אזוי ווי פאריז איז געווען ביי די גוים. איז לאמיר אנהייבן מיט די טשערנאוויצער חלה. גוט, כ'הייב אן מיט א דריי פערטל טעפל ווארעם וואסער. יא, מיר נוצן נישט ווארעם וואסער פון קראנט, נאר מען נעמט זידיג וואסער און גיבט צו קאלט וואסער. יא יא, ווייל ווארעם וואסער פון קראן איז נישט אזוי געשמאק, נישט אזוי נישט אזוי געזונט, יא. און איך גיב צו איין קאנווערט געלע הייוון. גוט. און איצט בערך דריי פערטל טעפל מעל. און איצט גייט מען עס מישן. איצטער גיב איך צו די איבעריגע אינגרעדיענטן. איז מען דארף מיר צוויי אייער. איך האב אויך צוקלאפט נאך אן איי וואס וואס איך וועל מאכן מיט דעם אן איי שיכט. צום סוף איידער מען באקט עס. יא. יא. איז ווילסטו נוצן אביסל פון דעם וואס זעט אויס ווי אסאך? יא דאס איז אסאך, דאס איז צופיל, א העלפט פון דעם וועל איך צוגעבן צום טייג. גוט, מיר וועלן דאס לאזן אויף שפעטער. און איילבערט בוימל, מיר טוען אריין א האלב טעפל. און דאס איז איינס און א האלב לעפעלעך זאלץ, און צוקער, א פערטל טעפל צוקער. איצט מישט מען נאך די גאנצע זאך איידער מען טוט אריין די מעל. אה, מען זעט דעם בוימל זייער קלאר, דעם געלן קאליר. שמעקט געשמאק, די מאסלינע בוימל איז אזוי געשמאק. איצט גיט מען אריין די רעשט פונעם מעל, דריי און א האלב טעפל מעל. און דאס איז ברויט מעל? ברויט מעל, יא. אויב מען האט נאר געווענליך מעל איז מעכטעס. יא. שרה'ל, ביי אייך אינדערהיים האט מען געזאגט חלה אדער קויליטש? שבת האט מען געהאט חלה, האט מען געגעסן חלה, און פורים אדער ביי א חתונה האט מען געמאכט א גרויסן קויליטש. אה, ביי אונז האבן מיר נאר געזאגט קויליטש, דאס ווארט חלה נישט געהערט. אידן האבן אסאך ווערטער פאר חלה, ס'איז דא אויך בערכעס און דאטשעס און קיטקע. און אלץ מיינט די זעלבע חלה וואס מיר מאכן? אלץ מיינט די זעלבע חלה וואס מיר מאכן. ניין, קויליטש איז געווענטליך ביי אונז געווען מער יום טוב'דיג, גרעסער. פארשטייט זיך אז דאס ווארט חלה מיינט נישט דאס ברויט אליין נאר דאס מצוה פון נעמען חלה. ריכטיג. קנעט מיט די הענט, ברענג ברענג דאס טייג אריין צו זיך און און אוועק, אזוי. צוליב דעם גלוטן וואס איז דא אינעווייניג פילט מען דעם צי פון דעם טייג. מען קנעט דאס טייג מיט די הענט, מען קען קנעטן אן ערך צען פופצן מינוט, אדער. אדער אויב איר האט נישט קיין כח אדער קיין געדולד איז קענט איר נוצן א קנעט מאשין, מען שטעקט עס אריין אין שיסל, פארשליסט עס, און מען הייבט עס אן ביי נומער איינס, די פאמעליכסטע. גוט, ס'דרייט זיך, ווילסט אריינטון נאך אביסל? מיר טוען אריין צוביסלעך וועט עס זיין נישט צופיל. ניין, ס'זעט שוין אויס גרייט. דאס איז שיין! אםמ. גוט, לאמיר אויסלעשן. גוט, איצטערט האב איך שוין אויסגעשוואנקען דעם שיסל אין וועלכן אונז האמיר געמישט די טייג, און איך שמיר אים איין מיט אביסל בוימל. אזוי וועט זיך די טייג נישט צוקלעבן ווען ס'גייט אויף. יא. אט איז די טייג. אה, זי גלאנצט אזוי שיין. אה, איך וועל זי קנעטן אביסל. קוק זיך גוט צו, איך מאך א קיילעכדיג באלעכל, זייער רונד, זייער גלאט. און דאס. יא, מען קערט עס איבער אויף ביידע זייטן, אזוי ווי עס ווייסט אז די בוימל איז אויף ביידע זייטן. און איצט וועלן מיר צודעקן מיט א האנטוכ'ל, אביסל א פייכטן האנטוך. אביסל א פייכטן. איז עס גענוג פייכט? דאס איז גענוג פייכט, יא, און לאז דאס טייג צורו אן ערך צוויי שעה אין א ווארעמען ארט. יא. איך מיין מיר וועלן עס אריינשטעלן אין אויוון, אין א נישט אנגעשטעלטן אויוון, ווייל אזוי קומט נישט אריין קיין קיין ווינטל. זייער שיין. רחל און איך האבן שוין פריער געמאכט טייג, עטס זאל נישט דארפן ווארטן צוויי שעה זיצן ביים קאמפיוטער און ווארטן, און איצטערט וועלן מיר פלעכטן דעם טייג וואס אונז האמיר געמאכט פריער. מיר נאך ווייזן פארשידענע אופנים ווי אזוי צו פלעכטן, איינס וועט זיין גאנץ סאפיסטיצירט און די אנדערע וועט זיין גאנץ גרינג וואס אפילו די קינדער קענען העלפן. שיין. און פארשטייט זיך דאס איז דריי רעצעפטן, דאס איז אסאך מער טייג ווי אונז האמיר נארוואס געמאכט מיט א מינוט צוריק. אה, און דאס טייג איז אזוי ווייך און זיידיג. זיידיג, יא, א מחיה. גוט, איך וועל נעמען א העלפט. און דאס איז גענוג פאר דיר? ווייל דו מאכסט א גרויסע. יא, איך וועל מאכן צוויי גרויסע. עס איז גוט צו נוצן אזא, איז דאס א. באנק קראצער. באנק קראצער, ווייל אזוי קענט איר באקומען בערך דעם זעלבן סכום טייג מיט אמאל. איז די ערשטע זאך וואס איך וויל אייך ווייזן איז ווי אזוי מען מאכט עפעס וואס איז זייער גרינג פאר קינדער צו מאכן, און פאר דערוואקסענע אויך, מען מאכט א לאנגן שלאנג, א לאנגע דינע שלאנג, אייערע קינדער קענען דאס מסתמא פון שפילן זיך מיט שפיל טייג, יעצט שפילן זיי וועלן זיי זיך שפילן מיט אמת'ע טייג. אזוי האט איר דא א לאנגע שלאנג. און דערנאך מאכט מען פשוט א קניפ. דאס הייסט א שניפס חלה. איר פארשטייט? אזוי יא. אזוי זעט עס אויס. דאס איז שענעוודיג. עס זעט אויס געשמאק. און איצט וויל איך אייך ווייזן אן אנדער מין חלה וואס איר קענט מאכן וואס איז זייער גרינג, א קיילעכיגע חלה. וואס באמת זענען אזוי ווי בילקעס. מען ציט עס אזוי ארום פון הינטן. אזוי. האלט עס אין איין ציען פון אלע זייטן. ווערט עס זייער גלאט פון אויבן, איר זעט? ווי א גלאבוס. אה, און פון 12 בילקעלעך קען מען מאכן דעם רעבינ'ס חלה. וואס איז דער רעבינ'ס חלה? אה, דאס איז, מען מאכט 12 קיילעכדיגע בילקעלעך אזוי, און מען מאכט זיי זייער רונד און זייער גלאט, אזוי ווי דו האסט עס געמאכט. און נאכדעם נעמט מען א רונדן בעקעלע, און מען שטעלט אלע 12 אריין, און אז זיי באקן זיך, קלעפן זיי זיך צונויף, און דעמאלט אז מען מאכט א מוציא קען מען זיי פונאנדער נעמען. קינדער האבן דאס אויך ליב, און דערוואקסענע אויך פארשטייט זיך. אויב איר זעט אז אייערס איז אביסל קלענער ווי איר האט געוואלט, שטעק ארויף נאך אביסל טייג פון הינטן, וועט עס ווערן גרעסער. איז איוו, אפשר ווילסטו דערציילן וואס פאר א חלה דו מאכסט? יא, איך וויל מאכן צוויי אינטערעסאנטע חלות. איך מאך אויך אסאך שלענגעלעך. איך וויל מאכן א טראדיציאנעלע קויליטש פון זעקס שלענגעלעך, פון זעקס שטיקלעך. דאס איז א טראדיציאנע קויליטש פלעכט מען פון זעקס טייגעלעך, און אז מען האט צוויי איז דאס 12, און דאס זענען די 12 לאפנס ברויט פון בית המקדש. און דאס צווייטע וואס איך וויל מאכן איז א רעצעפט וואס איז נישט א נישט קיין אידישן, נישט קיין אידישער, אבער עס פאסט זיך זייער גוט צו צו אידישע יום טובים, און עטס וועט זען פארוואס. אט מאך איך די שלענגעלעך, איך מאך זיי אלע זייער גלאט און זייער גלייך, און אז מען קאטשעט אויס די שלענגעלעך, קאטשע זיי סיי אראפ און סיי באזונדער. מען טוט צוויי מלאכות מיט אמאל. און אויב זיי זענען אביסל דינער ביי די עקן און אביסל גרעבער אינמיטן איז דאס שיין. מוטשע זיך נישט אויס צופיל. דא האב איך זעקס שלענגעלעך. קניפ זיי צוזאמען פון אויבן. און די צוויי פון די זייטן מאך איך אזוי, האב איך א באשעפעניש מיט צוויי הענט און פיר פיס. און דאס פלעכטן איז נישט אזוי שווער ווי עטס מיינט. דאס פון רעכט ברענג איך אינמיטן, דאס פון לינקס ברענג איך צום רעכטס. איצטערט דאס פון לינקס אינמיטן און דאס פון רעכטס אויף לינקס. און פלעכט עס אביסל לאזלעך, עס זאל נישט זיין צו צו ענג געבונדען, ווייל פארשטייט זיך אז דאס טייג דארף אויפגיין. און אזוי ווייטער. קוק זיך צו ווי שיין זי איז. גוט, דאס איז א טראדיציאנעלע קויליטש, אז זי וועט אויפגיין וועט זי זיין אזוי שיין. און איצטערט, דא האב איך געמאכט ניין שלענגעלעך. נעם די שלענגעלעך און מאך פון זיי צוויי וואווען, און לייג זיי אויף אויפן בעקעלע מיט די פיס אינדרויסן און די היפטן אינמיטן. מאכט עס אויס אז די בעקן איז נישט גענוג גרויס? עס וועט זיין גענוג גרויס שפעטער אז איך וועל עס אז איך וועל זיי פלעכטן. עס וועט נישט. עס זעהט אויס ווי א הולא קלייד. אביסל ווי א הולא קלייד, אביסל ווי אן אקטאפוס אדער אן אכצענאפוס. דא האב איך א באשעפעניש מיט אכצן פיס, זייער א אידישליכע נומער, און די אכצן פיס, פון די אכצן פיס מאך זעקס גרופעס פון דריי, און אלע דריי פיס פלעכט א קליין חלה אזוי. נישט צו ענג, אביסל לאזלעך. די פארמע פון חלה איז נישט קיין טראדיציאנעלע אידישע, זי איז דווקא א בעלגישע, אבער די זעסט פאסט זי זיך זייער גוט צו צו אידישע יום טובים און שמחות, ווייל אט מאכט מען א מגן דוד! זייער שיין! זייער שיין! און אז אז זי גייט אויף איז דאס איז דאס וואונדערליך שיין. גוט. איז איצט גייען מיר עס שטעלן אין א ווארעם ארט, אבער נישט אן אנגעשטעלטן אויוון. יא. אויוון. יא. אָט האָמער אונז די שוין אויפגעגאנגענע חלות. זיי זענען אויפגעגאנגען און זיי זענען זייער ווייך און זייער פוכיג. עס איז וויכטיג מען זאל זיי זייער צערטליך באהאנדלען. און מיר וועלן זיי באשמירן מיט אביסל אייער-שיכט, דאס איז דאס איבערגעבליבענע איי מיט א לעפעלע וואסער. קוק זיך גוט צו ווי מען שמירט. זיי פארזיכטיג צו שמירן נאר מיט אביסל, מען זאל נישט האבן צופיל דא אינעווייניג צווישן וואו די טייגלעך ווערן געפלאכטן. פריוו אויף וויפיל ס'איז נעטיג צו דעקן אלע איבערפלאכן. און איך באשמיר די קלענערע חלות, די קיילעכיגע, און אויך זייער זייער איידל אז ס'זאל זיך נישט צוקוועטשן די טייג. מיר וועלן באקן די חלות אויף 350 גראד, אבער איך האב אנגעווארעמט דעם אויוון אויף 450 גראד, עס זאל זיין זייער הייס אז מען שטעלט זיי אריין, נאכדעם וועלן מיר מאכן נידעריג די היץ אויף דאס 300. הייסט וויבאלד מען שטעלט אריין די חלות מאכט לאזט מען אראפ די טעמפראטור ביז 350. אזוי. אויב איר האט ליב מאן אדער שומשום קערעלעך, באשיט אביסעלע פון אויבן. איצטערט טו איך אריין די חלות אין זייער א הייסן אויוון, 450, אבער באלד באלד מאכן מיר דאס 350. ערשט ארויסגעקומען פון אויוון, קוק ווי שיין, א מגן דוד חלה, א קויליטש, און חלה בילקעלעך. מיר האפן אז איר האט גוט פארבראכט היינט אויף אונזער קאך פראגראם. עסט געזונטערהייט.